Ko jerita sida ke tuai-tuai, ti kitai bisi nupi ikan betuk tauka ikan puyu, dia di rumah kitai deka selamat lebuh maya malam hari. Amai tau ke bula. Ukai semina kitai Iban aja ti arap ke utai tu, tang meh bansa sida Melayu, Cina, Tambi, India enggau bansa ke bukai pan sama mega arap ke utai tu. Aram, aku mai kitai masuk ngagai dunya sida ikan betuk enggau ikan puyu tu nama kebuah sida suah amai ditupi kitai lalu nyadika penyaga tauka pagar rumah kitai. Nemu kena kita semua, enti orang ke jai ati deka nganjung santau tauka utai ke jai terutama sida ke deka nguna beliau tu tadi deh. Utai nya sigi nganti maya malam maya kitai ba dalam rumah nya dia udah tinduk memagang baru utai nya tadi datai lalu tama ke dalam bilik kitai kiya lalu masuk ke dalam tubuh kitai lalu ngujung kitai sakit lalu mati. Nyadi ba senentang tu tadi kitai mensia nemu kelemahan utai ti dianjung beliau nya tadi iya nya seagi orang ba dalam rumah nya bedau tinduk. Sagi nya utai ke jai ti deka datai danyung beliau nya tadi enda ulih masuk ke dalam bilik kitai. Tang, kitai mensia sapa nakal enda ulih tinduk semalam-malam laban pegila kereja deh. Tang meh, pechaya tauka enda kita semua, bisi siti jenis ikan tauka bansa ikan tu enda ulih tinduk tauka sigi enda tinduk seumur idup iya ari pagi nyentuk ke malam nyentuk ke pagi pegila. Mata ikan nya. Enda nemu pejam-pejam sereta tinduk. Iya nya ke dikumbai kitai ikan betuk tauka ikan puyung. Enda nemu amai tauka enda, ikan tu sigi enda kala tinduk seumur idup iya. Nyangka nya udah atur Petara digaga Tuhan baka nya. Sekali ke nya sumpah ke tauka munyi ku orang tadi sumpahan ari orang kelia lia ti ngujungka ikan tu tadi enda ulih tinduk seumur idup iya. Ulih kita bayangkan. Enti pengidup kitai Iban enda ulih tinduk baka ikan tu dalam sehari nya baka ni enda. Oh bangkung mata keda parul mata keda nya tadi. Laban ke ikan tu endang enda sigi tinduk deh maya malam tauka siang hari dia deh utai tejai tadi deka deh nyum beliau nya tauka orang tejai ati nya tadi deka tejanggal lalu enda nyadi laban agi bisi orang ke bedau tinduk ba dalam rumah nya dia. Iya nya ikan ke ditupi kitai ba depan rumah nya tadi. Iya nya ikan betuk tauka ikan puyu ku Melayu. Orang deka nganyuh santau tadi tauka utai ke jai au tuyul datai deka nemuai ngagai rumah kitai maya malam hari nama-nama aja utai ti enda manah dianjung orang maya malam hari deka alah laban ikan betuk tu kena nemu tinduk. Semalam malam-malam nya. Kitai sama enda nemu, nyangka nya utai ke jai tu tadi deh alah laban pantulan ari tisik ikan nya kini tauka ari mata iya kini enda nemu meh kitai. Berati ikan tu lebih special gi ari ikan-ikan ke bukai laban iya selalu ditupi orang kena orang nyaga ba mua rumah orang. Baka tuyul tu tadi. Dia maya kitai semua udah tinduk dalam ba rumah nya ba tengah malam, dia da tuyul nya tadi deka datai nemuai ngagai rumah kitai lalu deka ngerumpak duit ke bisi dalam tumpit kitai nya. Tang meh lebuh iya masuk ke pagar rumah tu tadi, dia iya bisi tepeda ke ikan ba dalam akuarium tupi kitai nya tadi. Manah amai ikan nya tadi, iya ga rindang iya main enggau ikan nya. Lalu ngujung ke iya nya tadi, lalu limpang nunga akuarium nya bayam pemanah ikan nya. Nyu enda teringat ke hari, la makin lama makin pagi makin lama makin pagi manuk engkukuk nanda ke hari udah pagi tuyul pan pulai. Enda nyadi meh pengawa iya ke jai nya tadi. Baka nya nya tadi au lalu rumah kitai pan deka selamat. Nya kebuah enti kitai selalu meda bansa kitai Iban, bansa Melayu, Cina enggau uhh orang bukai deh ba depan rumah sida bisi nupi ikan betuk tu tadi tuju iya mina siti aja kena bejaga ke pengerai semua sida ke bisi ba dalam bilik nya dia. Laban orang pechaya sereta arap ke ikan tu tadi ulih muru kuasa-kuasa ke jai tauka kuasa angin ti enda manah. Ikan betuk tu mega iya nya siku ari ikan ke bisi ba dunya tu tauka siku ari sejuta macham ikan bisi ba dunya tu ti ulih idup ba darat lebih ari 24 jam enda mati lalu agi ulih engkebut kiba engkebut ke kanan. Pia mega ikan betuk tu tauka ikan puyun tadi nakal idup sepengelama seminggu enti enda diberi nuan makai. Lebuh meh ke bejalai ke ke bukai ku aku tu malam ba menua pulai kin pulai kitu tadi so iya tinggal ba rumah nuan enda diberi nuan baja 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 ikan nya empu selama se sepengelama seminggu anang irau iya sigi enda mati. Bisi mega ko sida ke tuai ke madah munyi ngagai aku nya deh ikan betuk ke tupi kitai ba luar rumah tadi meh selalu nyadi ayam tuyul enggau orang bansa bunian ke ulih dipeda mata kitai ngena mata kasar. Bansa bunian tu tadi nemu kita nebuh ku nyebut neh. Bansa bunian enggau bansa tuyul chukup rindu maya ngagai ikan tu enti bisi ditupi kitai ba luar dia. Nya ngasuh duai rindang bemain betundi enggau ikan nya dia tadi. Nyadi bala peninga semua pechaya tauka enda tepulai ngagai ati diri empu, aku enda ngetu ulih maksa kitai pechaya utai tu laban tentu endang sigi ari suba suba endang sigi udah dipadah ku orang baka tu uhh nama kebuah orang selalu nupi ikan puyu tu ba depan rumah. Sebab iya tadi laban nyaga serta maga rumah baka nya. Au. Kunsi ke video tu awak ke semua agi kaban-kaban kita aya ibu apai indai adi tadi au kaban melayan ke agi bedau nemu nama kebuah orang selalu nupi ikan puyu tu ba luar rumah. Awak ke sida iya nemu pengudah sida meda video ke dikunsi nuan ngagai sida nya tadi. Sama bekunsi ke utai ke manah. Aku bekunsi ngan kita, kita bekunsi ngan orang bukai. Nya aja ari aku nya bujang ari Pengolibo nya Bujang Pegari tauka Tan Sri Tun Raja anang ninga semua sigat semat selalu always support this channel. Bye bye.